Name ey Ramano. Raman, wazen u dersa kurdiki bivêçino. Gorê qanûn û rêzîknameyanê me bê wendekareke sinifa 5, 6, 7 û 8 de şenê dersa kurdikî bivêçîne. Başo. Ganî Raman senî dersa kurdikî bivêçîno. Yew, forma ders veçînayişekî müdürê û mamosteyanê mektebê daya Ramanî ra dersa kurdikî bivêçîno, bi pî û maya xorê bido imza kerdiş û teslîmê mektebê biko. Edîn, eke müdür û mamosteyan na forma ders veçînayişê nedaya Ramanî, ganî pî û maya Ramanî şerî mekteb û na form müdür û mamosteyan ra biwazê. Na form de dersa kurdikî bivêçînî û teslîmê mektebê bikî. Gamakı mektebde ders wendekaran dersa kurdikî veçînê yenû ne mana ki edînê mektebê de dersa kurdikî amaya akerdene. Virî mekerê xencê wendekar, pî û maya wendekarî heqê kesî çûniyo ki vera ey dersa veçînîtê tercih biko. Peyniya serdeme evîlê de tarîxa veçînayişê dersan müdürü mamosteyan ra pers bikî û dersa xwe ya kurdikî biveçînî. Çünkü şima zanê kurdikî heqê şima yo, heqê xorê wayîr bivêjî.